ou'nn aprann, kouma finn ariv sa? Gramatin, mo tonton inn lev mwa. Wi. Wi. Lerla, ki li dir ou? Li dir mwa, li pa dir mwa koumsa, li dir mwa, inn ariv enn problem mwa pa la, fode mo vinn la. La, tou dimoun koumans sonn mwa. E mwa kone ki mo frer ki'nn fer. La, mo gagn move nouvel. Papa inn desede. Wi. Me ou frer, so karakter, ou frer kouma ti ete? Wi, li pa ti tro normal, li. Ti ena enn ti problem dernie tan. Dan lepase, li ti korek, li, avek tou sa letan la, inn sanze, inn tom dan ladrog sintetik, ou konpran. Be aster, pa kone ki'nn ariv mo frer. Ki'nn fer, inn pous li fer. Ou papa ti a la retret dan kelke zour? Wi, dan kelke zour, zot prepare pou al Ostrali touzour. Enn semenn, zot pou ale la. Zot pou al res net Ostrali. Wi.